Тӑван кӗвере, тӑван сӑмахра эпир чӑваш культурин пуласлӑхне куратпӑр. Чӑваш Ен – манӑн республика.